Ca 30 minute cakɛ bi naŋ. Ca 30 minute cakɛ bi naŋ. La 30 degigɛ, la degigɛ ni 300 cakɛ bi naŋ kɛ diaal. Kɛ ɣöö ŋän ba ɛ jɛn gua̱a̱r nan la jiɛc kɛ ŋä kä cä pay la jiɛc let kɛ ɣöö tɛ ti nyin ŋuan ti la̱t kä. Cä rɛ mɛ cɛ nöp in diaal tɔ nɛɛkä. Mä cɛ te ci mi yɔr kä ka telephone du käp. Ca lo̱k ni ji̱ kä ca lo̱k ni ɣöö bä telephone du a bɛ käp. Cɛ jiɔ telephone ni dee wä nööŋ walɛ mɛ ba cɛ lɛ te ti ɔ kɛn ca lɛ nyɔɔr riel kɛn. Ɛl mem ŋän ɛ lɛt kä wä nɛnɛ cä luaŋ wä jiɛ mi nan tɛ gäk kä cuɔcɛ. Ba lɛt ni lɛt ta̱a̱ kɛ cu wä da̱r wä thiaŋ. So cä cu wä la gɔn nɛ ku bikɛ lar thok mi nan in gäk ji̱. Thilɛ mi ci ŋä gäk kɛ wä nɛnɛ ɛ ca kueth ɛ naath. Ɛ dɔ̱ŋ ɛ bä kulɛ mɔc ŋä kɛ thɔm mi ca kueth ɛ naath. Ɛ bä kulɛ cuɔ̱ŋ kä mi lat inɔ kɛn i̱ wun ɛn ɛ ca ŋä target ɛ nɛy ti ma yɛn ɛ bä kulɛ gaa inɔ cɛ yɛn. Ɛ raan yɛn maarä kä mäni yɛn dämaarä ɛ mäni yɛn gua̱a̱rä ɛ mäni gaatkä ɛ kɛ nyiäkä ɛ raan ci guic ɛ gat tɔaŋ dɔ̱ŋ ɛ cɛ giɛ babä kɛ dɔ̱ŋ tëë mi cɛ lo̱k kɛ ɣöö ca kueth ɛ ŋa kɛ ŋa inɔ cɛ yɛn. Nɛy ti kɔn cakɔ kueth kɔn ɛ gɔɔ kui̱ ruac. Cakɛ loc ba nɛy tiɔɔkiɛn kä ci gat kui̱ ruac bä cɛ ruac thi̱n. Isaac gɔɔ kui̱ ruac, gat kui̱ ruac cɛ ruac thi̱n bä. Cɛ bi lɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö ci gat kui̱ ruac cɛ ruac thi̱n. Kä cɛ ci ɣöö na bi lat bä ŋa ɣöö cɛ ŋä kueth cɛ ruac bä kä show nyam mi cɔal lab nya jiɛl na nya ruac. Nya jiɛl na nya ruac cɛ ruac kä show dɛ bä cɛ na luee ɣöö cuɔrɛ kɛ kueth kɛ cuɔrɛ gak kɛ kɛ. La luɔc inɛ kɛ na math kä ɣöö cia kɛ luɔc yɛn tha̱a̱ŋ na bä. Thank you so much. Ji̱ ram inan i̱ ciɛ loc. Kä ciɛ luɔc jɛ gɔaa, ɛ ram mi ci gak kɛ ŋä mɔ kɛ ram mi jɛn ca gak ɔ kä jɛn ci ŋä kueth ɔ. Kä jɛn cɛ mi jiɛ lar ɔ. Almuhim. Bä kulɛ wä kä news, tɛkɛ news ti bä lat ni kɛ bä kulɛ kɔɔr ruac, bä wä kä news, tɛkɛ news ti bä lat. Mi naan in te ni jɛn thi̱n jɛn, kɛ tha̱a̱ŋ ala buk ni wä nyɔɔr wä kɛ loc, ŋän cä duɔ̱ɔ̱r bi la luɔc kɛ wä ŋän cä see time, duɔ̱ɔ̱r cä bi la luɔc, bä la ruac ni ŋän dhɔn bä news bä lat. Cäŋ nɛ news a tɛ commercial, jɛ ku ciɛ commercial ni lat ɛmɛ. Cäŋ nɛ news a tɛ commercial. Ni dee lar jɛn ɛn. Ɛ wun ɛ cär mi cɛ juɔra mi ciŋ la duɔr cuɔra gak kɛ jɛ. Ɛn ɛ dan ɛ cɛ lar mɛ jiɔ na ɛn garä ma te pay liep nɛ on 15. Ka ɛ jiɔ garä ɛn nɛ wala ci ku liu kɛ diaal ɛ akɛ na garä kɛ ŋu kɛ ŋu nɔ liep nɛ on 15 banɛ garä bɛ guic ɛn wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Kä mëë gɔaa ci ku tuɔɔbä. Ɛn cie manɛ kiɛn ba ti kɔn nan. Kakä mɛr yɔrä kɛn mɛ yan kɛ garä ba te bä jakä yɔrä kɛ yɔnɛ national security puɔ̱nydɛ. Ci lɛ yɔnɛ kɛn garä kɛ thikɛ tal puɔ̱nɛ garä. Ci yɔnɛ national security puɔ̱nydɛ cɛ ŋɛ cɛ lar garä ci kɛ te thi̱n. Ci ji̱ national security ca tal puɔ̱nɛ kiɛn kan ca cie manɛ nɛnɛ tëë kɔn ɛ te kä thi̱n ca kɛ yɔrä kɛ cäŋ ka tha̱a̱ŋ na lɛ cop. Nɛy ti kɔn in ti kuɛy ni kɛn ba tɛn i̱ ti a yɔrä kä. Cä bi la ni ɣöö nyɛ ŋuukɛ, ŋuukɛ, ŋu ci ŋu a yɔr kä nɔ tɛn i̱ di a yɔr kä. Kuɛ te nan cakɛ jiö ɛ ruacɛ kɛ guurun kä cakɛ jiö ruacɛ kɛ dämuɔrun kä cakɛ jiö ruacɛ kɛ gatdun. Tɛn i̱ di ŋuan ti ca yɔr kä cakɛ nhöök ruac kɛ naath. So mɛ thuɔɔk puc cikɛ ruac kɛ naath ŋän ti ŋa ti kaŋ yɔr kä raan. Liɛl yieŋ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔn kulɛ maar kɛ ɣöö kɔn ni cakɛ kɔn contact kä ka̱k contact ni mëë yɛn kɛ kɛ ŋa̱rä. Which is ma ji̱ ram mi ŋäc ci media bɛ jɛ rɔ bi lɛ kueth ni ji̱n. Ɛn ɣöö ɛn kumɛ banɛ pressure kä ba lar ti ji̱ lɛ rɛ kɛn ɣöö jɛ ti kuɔn dan gat derɛ kɛ na dee ti ji̱ derɛ kɛ lat. Dee duɔr cɛ derɛ wee cieŋ dan i̱ waŋ kɛ duɔr ɛ jɛ ni dan ni ci gat rɛ ci kɛ ci duɔr tuɔɔk thi̱n. Bɛ te dee kɛ tha̱a̱ŋ na ti bi thil bɛ wee cieŋ dan ni tuɔɔk kɛ duɔr bɛ kulɛ bɛ ca lat. Thilɛ kum la la duɔr right away mi jiɛ mi ŋäc yɛ bi wee dämä dee yɛ jiɔ right away gat rɛ. Ɛ ci mɛnɛ tuɔɔk kɛ no cɛ yɛ dee jiɔ nɔ. Kä mi cɛ but bɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r bä. Derɛ go̱o̱r derɛ wee tɛkɛ accident mi tuɔɔk garɛ ni dan ci duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk wee accident mi dan. Lɛlɛ wä tuɔɔk after accident. Ɛ tɛkɛ mi ci wä puɔ̱nydiɛn kɛ puɔ̱ny ɛŋu ɛ juey kä tuɔɔk lä cɛ tëë derɛ bɛ lat. But cɛ na jɔl kɛ liɛl di la jɔl ɛ nak ɛ guey kɛ wä kumɛ. A ram mi gua̱t mashakil ni kumɛ wec muɔ̱n kɛɛliw a ram mi gua̱t mashakil ni. La jɔl ɛ yɛ ɣɔn yɛn i̱ di kɔn in tiakɛ nɛɛkun. Bɛ jɔl kɛ ɣɔn ɛn wä nɛnɛ. Ɛl bia reaction dun bɛ tëë di. Bɛ jiɔ ram ɛ thil kɛ jɛ. Bia reaction dun bia kulɛ kui̱ ji̱ am ni ta̱diɛn nɔnɔ. Bä ca but ɛ bay lak batu. Ɛ la go̱r kɛ bay jiɔ nɛnɛ ɣeec ɛ ŋa thil kɛ jɛ kɛ ŋa te pua̱ny wala tiɛm mi tuɔɔk kɛ jɛ bay kulɛ kui̱ reaction dun bɛ tëë di. Mi wia wä thil reaction bɛ mi wɛ lat wä lat. Kä mi wia tekɛ reaction kɛ la bɛ ŋa̱c ɛ kumɛ wä nɛy ji̱ tekɛ ciɛ manɛ kiɛn ɛ gɛl lɛ ma mi wia wä cäp yɛn nɛy ti kɔn go̱r bia duɔr cäp ɛ bia kɔn mi kɛ lat. A jɛn ta̱a̱ ram mi tekɛ randɛ. Ɛ jɛn ɛ kualan wä garä mi cɛ tɛm mi tuɔɔk kä jɛ puc ci tuɔɔk kɛ puc. Banɛ jɛ ŋa̱c kɔn cie manä kan telephone ni ruacnɛ. Thilɛ mɛ jiɛ mi di̱i̱t mɛ lar mɛ cɛ la wee cio na lar mɛ jɛ ni cia lo̱. Wä cɛ cio dɛ nɛnɛ kɔn ni cɛ kɛ lar. Bä yɛ jiɔ nɛnɛ kɛ lar cio nɛ dɔŋ jɛ derɛ mi jiɔ dɛ ŋu lar di cio di lar ni wä garä. Ɛ kɛn ni cuc kɛ ci cio na cikɛ dee lar dɔŋ jɛ dee lar ŋä. But kɛ kui̱ ɣöö ni derɛ ŋä jiön nɛ ca wee ji̱n. Ɛ ci dee ruac ciɛ lar garɛ nɛ tekɛ kɛ dangerous. Ɛŋu ɛ dee lar kä kɛ ciɛ marɛ. Garɛ thil ram mi ley ŋä kɛ kɛ yɛn diaal. Let me be honest with you. Garɛ thil ram mi ley ŋä kɛ kɛ yɛn diaal. Kä IO thil ram mi ley ŋä jɛ kɛ yɛn diaal. An opposition thil ram mi ley ŋä jɛ kɛ yɛn diaal. Kä thil ram mi ley ŋä kɛ ŋä wä nuɔrä kɛ yɛn diaal. A cäŋ wa bi wet a Panyang ka dɔŋ lo̱o̱n ɛ kɛ kɛ lo̱o̱n ɛ nhɔn lia̱a̱diɛn nhɔn IO ruac dun nɔ. Ŋän du nhɔn lia̱a̱diɛn cä dee ruac. Ma nhɔn lia̱a̱diɛn cä dee wee garɛ kɛnɛ kɛ dangerous. Kä kɛnɛ kɛ dangerous. A ta̱a̱ pay mi yɛ ku thiec yɛn tha̱a̱ŋ nath. Nɛy tëë kɔn i̱ cia wä dee tɔaŋ cia lar jɛn ci cɛ mi jiɛ lar. An tääk mi yɛ jiɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱rdiɛn yɛn. Dee ran ku jiɛ rɛ pa kɛ ku te thi̱n mi gua̱a̱r tekɛ thi̱n. Cɛ ku waŋ in bulu a wä cak naŋ ni na. Mi ci thi̱n rɛ pany di wä kɛn rɛ Juba bat kɛn wä ni. Ŋän dee lar ji̱ kɛn dee jiɔ mi tɛ ram te thi̱n dee lar gua̱a̱r te thi̱n. Na ruacɛ kɛ ji̱ mi ma tɛɛk ni te thi̱n dee jiɔ ŋa̱c gua̱a̱r tekɛ thi̱n. Kä dee jiɔ ca ben kä ŋän ni te kɔ wä kɛn wä ni dee lar ji̱. But kɛ wä ci kɛ wä ji̱ la pär duɔ̱ɔ̱r kɛn cä maar kɛ maar kɛ ŋa̱. Ɛ kä ŋa̱ kɔn ni kɔn ji̱ cieŋ kä ta̱a̱ kɛ ji̱ cieŋ ti nyin wan dee ŋä thilɛ ji̱ cieŋ ti la duɔ̱ɔ̱r Jubɛ mi nan cieŋ yɔn ɛ muɔɔr kä cɛ dee mi lɛr wä nɛ ŋu mi lɛr kä Jubɛ nɛ muɔɔr mi tɛɛ kä Jubɛ muɔɔr puɔ̱nydɛ nɛ muɔɔr mɔ muɔɔr ndieth ji̱ muɔɔr ndieth ji̱ mi tɛɛ kä Jubɛ mi yɛ jiɔ ma ŋu lɛr kä dee jiɔ ka dee thilɛ mi ŋa̱c yɛ. Nɛ Jubɛ puɔ̱nydɛ Jubɛ mi nan ni muɔɔr mɔ ɛŋä kɛ thɔm mɔ ɛŋä kɛ thɔm ni muɔɔr ndieth ji̱. Palä dee muɔɔr palä nyi muɔɔr muɔɔr ndieth ji̱ mi yɛ jiɔ ma ŋu lɛr kä Jubɛ dee jiɔ ka dee kuɛy yɛ. Kɛ dual dual na kä Jubɛ kɛ na kɛ information tekɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Nɛ nuɔɔr bi yɛr bi yɛ jiɔŋ a ben ja̱a̱k wut wut nyin kumɛ ala wut kar mal ma lɛ ŋän bi lɛ ca wut lɛ ŋä cuɔl wut diɛn. Ɛn mi jiɔn ŋa ci jɛ kä yio̱w kä Somalia ben kulɛ jɔɔ ɛ cɛ liŋ ɛ kɛ yio̱w da̱a̱n di kä ci kä jɛ kä Somalia kä jɛ kä wɛn ŋa diɛn ɛ kɛ yio̱w da̱a̱n di ti ja̱. Ɛ jiɛn ɛ bi rɔ ɛ wut tɛɛth ɔ bɛ talpun kulɛ käp ɛ gɔaa bɛ ruac kɛ ji̱ ram mi te kä Jubɛ. Bɛ talpun kulɛ käp ɛ gɔaa. Bɛ kulɛ ruac kɛ ji̱. Bɛ yi kul nyɔk yut an ti jakä Jubɛ. Ɛ jiäk ɛ Somalia ŋa̱diɛn. Ɛ dap ciɛl kɛ mi cɔal ɛ Amal. Ɛn yi jäknɛ kɛ mɔ. Ɛ ŋa̱l ɛ lar ɛ ruac ji̱ liɛŋ ji̱ liɛŋ ji̱ gɔaa lɔŋ ci yio̱w kɛ ɛnɔ. But mi wi̱i̱ kɛn ɛ wä thiec jɛ Jubɛ ɛ tia̱a̱ di kä Jubɛ ɛ tɛɛ di. Gar maar cɛ idä mɛ luɔ̱c ɛŋɛ muɔɔr. Mark my word, lar ji̱ mɛ thuɔ̱ɔ̱m mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Ɛŋɛ muɔɔr ɛn diee ni jiɛ jɛn mi yɛ jiɔ ma tɛɛ di ɛn Jubɛ jiɔ ka dee ɛn Jubɛ kuɛ ta̱a̱ tɛɛ jɛ mɔ. Kɔn ɛ thi̱n mal kɔ. Ɛn Jubɛ mi la thiec kɛ nu. Ɛ Jubɛ ca ɛ thiec Jubɛ ɛn ta̱a̱dɛ mi kuɛ ŋa̱c kä ma ŋäc yɛn ji̱ raar ɛlɔ̱ŋ ɛ gatdä. Ɛn Jubɛ nɛ jɛ ta̱a̱n tekɛ yɛ kuɛ jɛ nɛ jɛ ruɔ cakɔ bak ɛ mal. Bɛ gat ɛ wali. But ɛn carɛ bi kap cuɔ̱ŋ kɛ go̱r malumat. Carɛ bi kap cuɔ̱ŋ kɛ tëë nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn pan nɛ jɛ ni dee tuɔɔk. Mä kärɛ tuɔɔk kä ni dee tuɔɔk. Derɛ wi̱c yun ga̱y. Ɛn tɛrɛ pa̱nydiɛn lan cɔɔkiɛn. Lakin ɛ kui̱ kä wun nɛ rual na kä social media kä lar kɛ jɛ wun te di pa̱ny ruac kɛ ma ja̱a̱ŋ ku ja̱a̱ŋ tekɛ nɛkiɛn thi̱n. Cuɔl la buɔl ɛn bulu a wä mɛ waŋ waŋ ni kɔn kɔr ni wä garɛ bar kɛ dhɛl. Tekɛ rɛy bulu a wä yak luaŋ. Garɛ nɔth rɛn bar kɛ dhɛl. Tekɛ kä bulu a wä cakɛ luaŋ. Ɛ ka nɔth rɛn bar kɛ dhal pa̱nykiɛn tekɛ bulu a wä yak luaŋ. A raan ci la bä mi kui̱ ɛ game duŋ social media kui̱ lat ɛ cär mi ca lar yɛ disease. Prophet Elijah Puɔc. Cɛ jiöni pastor. Tekɛ rier mi gɔaa mi cum cum mi ca lar yɛ pastor Elijah Puɔc. Kä video dɛ, cɛ video dɛ cɛ jiɛ. Cɛ lar ɛ di. Cɛ wä mi nhɔk kɛ media wä nɛ yɛn media cia liŋ yɛn nuɔrä. Cɛ lar yɛ frankly wä media cia liŋ lar kɛ thi̱n wä luŋ ko tha̱a̱ŋ na ŋa̱c kɛ ni wä media gua kuethä. Tha̱a̱ŋ na ŋa̱c kɛ ni wä media gua kuethä. Kɛn gua biar ci kut wä gua menɛ cɛ kut wä. No cɛ nyɛn. Cual jɛ media wuɔr kɛ wä nɛ ɛn gua̱n tɛ̈r dhatu. Ma ca ko̱ri ni jɛ. Dhiri ɛ jiɔŋ ɛn ta̱a̱ mun ti mɛnɛ kä mun ɛ kä tɛ̈ guɛ mɛnɛ kä dhiri ɛ jiɔŋ mun ɛ kä tɛ̈ guɛ mɛnɛ. Mɛ kɛ media. No. Ɛ media gua ko̱r ɛ jɛ mɛnɛ mɛ ta̱a̱ mɛ. Ɛ ta̱a̱ pa̱ny ta̱a̱ ka mɛ liat nɛn ɛ ruac jɛ yɛ mɛ ta̱a̱ ka mɛ liat ta̱a̱ ko̱r ɛ pa̱ny duay mac. Tha̱a̱ŋ na kɛ ben ta̱a̱ bɛrɛ ma ji̱n kut. Duay mac ɛ te pa̱ny mi ley mac mi ley dhuu duay kɛ ram duay dhuu. Ko̱ mɛ yɛ ŋa̱c ɛ ma lumɛ dee jɛn ɛ wä nɛ gua̱n tɛ̈r bɛ la ta̱a̱ wali bɛ dääk di lɛ rɛ. Di lɛ rɛ bɛ dääk ta̱a̱ wali. Kä lat yɛn ɛ thok nuɔrä mɛ nɛɛni mɛ. Kä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ca liŋ nuɔrä diaal. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ba liŋ nuɔrä kä thok nuɔrä kua translate. Kua translate kɛn Mɛrkɛ mɛn kua translate wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thok nuɔrä lat jɛ yɛ thok nuɔrä cɛ gɔaa. Cɛ wä gɔaa kua translate kä jɛn kä Google thok nuɔrä. Jɛn kä Google thok nuɔrä. Thank you, Doctor Gang. Doctor Gang, thank you. Kɛ wä cɛ thok nuɔrä cɛ kueŋ kä Google. Mi ca bi go̱r kɛ mɛ ci lat. Ba kueŋ kä diɛrɛ mi naan bɛ translate lat di lat ni luŋu. Cɛ go̱r kɛ wä ba la wä ca go̱r. Ɛn translate cɛ rɛ ba ral ɛ wä go̱r tä pɛn kueŋ kɛ dee jɛ kä diɛrɛ kä computer. Bɛ translate lat di kɛɛliw. Ɛ liŋ li̱th kɛ wi̱c muɔ̱n cɛ wä. But yɛn cia ŋäc. Ɛ wä thokdun cɛ la muhim. Kä thokdun cɛ la thok mi ŋa̱c kɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw cia ɛ ŋäc cia la proud kɛ jɛ. Yɛn nuɔrä. Ɛ yɛn ɛmɛ lat di jɛ thok nuɔrä mɛ dɔ̱ŋ ca liŋ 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 ɛ jɛ. Yɛn ɛmɛ lat di jɛ thok nuɔrä mɛ dɔ̱ŋ ca liŋ ɛ jɛ laf liŋ ɛ jɛ. Dee diaal liɛŋ ɛ jɛ kɛn thok nuɔrä mɛ ruac ŋä mɛ more than thok jaanä. Kɔn news kɔn ti bɛy bɛy lan kɛ kɛ thok Nuɔrɛ a jɛ ni kulɛ gɔaa kɔn kä muɔ̱ny dhɔrdan follow kä share nɛ video na kɔn. That's the most important. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl mɛ bä lar yɛ yɛn cuɔrɛ diɛɛr ni ti kɔn ca ŋa tiak. Garɛ min bä lar yɛ kɛ malum mä ful mä ŋa̱cä. Kä ŋän cuɔr kä wä go̱rɛ malum bä lar wä go̱rɛ. Garɛ ti kɔn te thi̱n ti kɔn in wä te thi̱n. Thaban mëë dan Blue House nä ɛ kɛl mëë dan Blue House. Mëë ca bɛ ŋa̱c in Blue House nan tekɛ tɔɔni ca ŋa̱c. Ca gua̱a̱ nan in min bɛy ni jɛn ca wuth kamä Luri. Kɛnɛ Jubɛ kɛ Yɛy tɛ däär kamä city ni da̱ŋ diɔ̱k kɛnɛ Lur, Yɛy tɛ kui̱ minɛ kui̱ wee mɛ wee kä South ɔ tɛ Jɛbɛ Luri tɛ kui̱ mɛ wee kä North ɛ tɛ Jubɛ tɛ kɛ East ca kueŋ ɛn däär ɛ guɔth ɛmɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn thi̱n ji̱n ca nyɔl länä thi̱n ji̱n mä di̱i̱t mä bum ca nyɔl länä ca la̱t ɛ gɔaa ca täth ɛ gɔaa. Kä dɔ̱ŋ waŋkɛ ni yɛ Blue House ca ŋɔt ɛ an ca naŋ kä Blue House mi ko̱n Blue House cikɛ lar ɣän Blue House ni cɛ kɛl. Mi bia ŋäc yɛn wär Blue House cɛ kɛl lar ni yɛn news Blue House cɛ kɛl Blue House ni kɛrɛw. Gua̱a̱ mi da la nakɛ ni na thi̱n cɔalɛ container ni mi dan cɔalɛ kɛ container ni. La nakɛ ni na thi̱n kɛn mi dan. But mi ca bi nyɔk guɛy wä ca ŋa̱c tɛ container ni ci na bi la tɛ container ni tiarar. Ca container ni ca kɛ jakä thi̱n ji̱n ɛ kɛn container ni ca kɛ jakä jiɛl ca täth ɛ gɔaa. Mi go̱o̱ri ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ciënun tekɛ wäni ram mi ca gua̱a̱r däŋ i̱ kulu kulu wär gua̱a̱r dan cɔal i̱ container ni. Mi te kui̱ mi biɛ wä jiɛ a raandu tɛ ŋuni mi raandu bath kä di jɛ kä Blue House ɛmɛ jɛn ɛ kä container ni. Kä ram mi ca naŋ container ram mi lo̱k kä ba guil. Ram mi ca naŋ kä container mëë dan muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Ram mi ca naŋ kä container ti kɔn te raar thɔŋ mi ram mi lo̱k kä wä ba guil ram mi te ni jɛn kam mi liɛth kɛnɛ tëk ram. A jɛ naŋ kɛ gat cɔal ɛ gat thi̱n cuɔ ku rɔ ca luc jɔw wurɛ wur ku Jubɛ mɛ dee ca yiɛn dhol ku Jubɛ yian kɛ cɔal ɛ Kilisto. Kileto wala yal Kileto mɛ yian kɛ. O ka Kalisto, sorry, Kalisto. Kalisto mɛ yian kɛ Kalisto. A jɛ nɛ ca naŋ guɔth mi mɛ ba bu thil yɛ kɛ bula thi̱n cuɔ na guŋ lɛ ca luc bula mɛ ca ŋa̱c ca go̱r cie man kɛ ca ŋa̱c tɛ container ni. Ko container ni ti a kɛn gua̱th ti kɔn ca gaat ŋuɔ̱t ti kɔn ca go̱o̱r ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba lär kä duɔ̱ɔ̱r ca kum thi̱n. Ca ku rial kä cɛ jak ca jak kɛ jiɛl cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ ci mac ni cɛ tuɔɔk ci nɛy tiɛ ci kään ca kɛ naŋ a wäni cäŋ ɛ nɛ cie mut ruac kɛ yɛ ruac kɛ yɛ container. Go̱o̱r mi da̱a̱n ɛ container ca ku lɛ nyɔn ɛ kɛ rial kä ci container ci kɛ duɔth kɛ ɛ mac. Lat ni yɛ news ti gɔw ti bia ŋa̱c yɛ nuɔrä bi ti kä Jubɛ kɛ ti kä Western world mi kui̱ kɛ. Kɔmɛ ti la ruac lɔr wala ɛŋ ti ruac kɛ ŋu cie ma dɔɔr ɛŋ ŋu dämaarä ca ruac kɛ ruac cie ma nu cieŋ la wathin la nɔŋ ni yɛ ma lum ma gɔaa ma wu go̱r bi wu jiɛ run. An ti a pa̱ny container cikɛ duɔth kɛ ɛ mac container cikɛ duɔth wi̱i̱ cikɛ duɔth ni kä cikɛ duɔth kä. Ɛ thuk yiër container ni kuɔth mɛ ku lɛl ji̱ ɛ mac ba cuɔr yiër container ni cikɛ duɔth thuk yiër. Ɛ container ni ciën ti ji̱n ɛ mi ti jɔw mi ca jakä jiɛl ca täth ɛ gɔaa ca jakä thi̱n ji̱n mi di̱i̱t. Ɛn te bi la rap ɛ container ni ɛ kɛl mi ŋa̱c nɔ ji̱ ram nan kui̱ wä ŋu mi lɛ rɔ kä Jubɛ kä South Sudan. Cu thi̱n ji̱n ɛ ma in di̱i̱t nan mɛ ɛ naŋ thi̱n ci luny jɔw ci bal. Tɛn ɛ kamɛ yiëy kɛnɛ Congo. Thi̱n ji̱n ɛmɔ mëëdan ca tiee thi̱n ji̱n mëëdan ca täth ni jɛ mëëdan kɛ World War liŋɛ gɔaa ku lar ji̱ malumat ti bi tëkɛ kɛ kä bi ŋa̱c rɛy tëkɛ kä bi ŋa̱c rɛy kɛ ɣöö täk kä South Sudan. Second World War dee Second World War liŋɛ jɛ gɔaa dee kɛ Second World War. I think ɛ 1940 kɛ 1946 kɛ 1943 mëë ta̱th kɛ jɛ mëë ca ŋa̱c ɛ World War ɛ bɛ nyi bi na nyiey kɛn kawai ni bikɛ nyiey cɔal kɛn World War lakin ɛ European War. Mëë ca ŋa̱c bikɛ nyiey European kärɔɔdiɛn. Cuɔ cieŋ mi di̱i̱t cuɔ wä tääk rɛy ruɔ̱p kuɔn tha̱a̱ŋ mi rup inan te kamä, mi te kamä, ɛ kuɔ jɛn ɛ sɛ, ɛ gua mi te jiɛn nyin di̱t lɔ̱ŋ. Mi te kamä Yuk, mi te kamä Congo, Congo kɛnɛ South Sudan. Kam Congo kɛnɛ South Sudan wɛ̈ɛ̈n ɛ mi tɛɛk ɛ rup mi jiɛn kɛ jiɛn nyin di̱t ti karɛ nɛn. Kɛ ɣöö yɛn karɛ wä thi̱n. Ya 1941. Jiɛn kɛ kɛ nyin nyin di̱t ti karɛ nɛn. Jiɛn kɛ kɛ nyin nyin di̱t. Jiɛn kɛ kɛ jiɛn nyin di̱t ti karɛ nɛn. Kɛ ɣöö ŋän cɛ wä thi̱n thi̱n jiɛn mɛ mi ca yaw yaw yiɛn thi̱n. Mëë ta̱a̱ kɛ yɛn 1941 cuɛ kulɛ lɛl kɛ kɛ ɣöö mɛn guaya, mɛn guaya, mɛn cäŋ a tääk ni jaathin, mɛ guaya ta̱a̱ ni jaathin. Ɛ 1941 ni ta̱a̱ ni jɛ bi na kulɛ nyin ɛ 1945. So ɛn puɔ̱nydɛ ɛ wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ mëëdan ni ca täth. Ta̱a̱ kɛ jɛ Queen Elizabeth. Liɛŋɛ jɛ kua ko̱k yɛn kuɛ tarik yɛn nɛy ti kɔn kuɛ wä South Sudan ŋum te rɛydɛ. Kuɛ kan lɛl kɛ kumɛ kɔn kin lɛl kɛ kumɛ dɛ ŋäc nɛy yɛn South Sudan wä tëë di kɔ wä ti thi̱n. Kä tëë di jiet ti thi̱n ŋäc nɛy kɛ. Ŋäc mi ruac yɛ mi ruac ni ram mi ciɛ ram mi ta̱a̱ kä Jubɛ kɛ yɛ. Ŋa̱c ni nɛy nyin ŋuan kɔn ti kä Jubɛ ko̱ mi bi lat du lat di yɛ ram mi ta̱a̱ kä Jubɛ ko̱ ŋa̱c gua̱dɛ. Ci ruac ni ŋä lɔɔrɛ ŋän gua̱dɛ diaal a gɔ̱a̱rä kɛ piny ŋä ram mi ta̱a̱ kɛ good memory. Mëë ca yaw yaw ca yiɛn thi̱n wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. Bä kulɛ ben kä final news liɛŋ ŋa gɔaa final news bä kulɛ ben kä jɛ. Bä kɛ lɛ ben kä final news. Mëë ca Yau Yau ca yiɛn. Cuɔ naŋ kä sijin ɛmɔ. Kɛ sijin mɛ naŋ thi̱n ci luny raar. Mëë dan ta̱th kɛ jɛ, ta̱th kɛ jɛ Queen Elizabeth kɛ mi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ci ɣɔɔ tëë ko̱r. Ca ŋa̱c kɛnɛ ca kɛ juɔc in yi̱i̱ lɔ kɛ mëë dan guɛc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba kɛ juɔc ɛ Hitler. Mëë guic kɛnɛ ba kɛ juɔc ɛ Hitler ɛn English nä. Ɛn puɔ̱nydɛ England. Ŋäcni ɣöö ba kɛ juɔc ɛ Hitler. Kɛ Hitler tɛ mäc in gua̱a̱r kä tɛ kɛ B2, kä tɛ mäc ti ɛ täth tɛ kɛ history mi di̱i̱t mi bial ɣöö go̱o̱r duŋ Hitler mi kuën yɛn kɛ bɔw nä. Mëë ca go̱o̱r ɛ kɛn wun ɛ Queen mi wa na wä juɔc Queen ba naŋ ni. Wa ba naŋ thi̱n ɔ kɛ Europe kɛ li̱w kä tɛ ko̱r. Kɛ wa naŋ cäŋ a Egypt ni dee dɔ̱ŋ dee cop, dɔ̱ŋ dee wä cop ɛ Germany nä. Ca naŋ ka ma Congo, wɛ̈ɛ̈n ma mɔ, wɛ̈ɛ̈n ma col ɛ rup. Ɛn building, mɛn mi ta̱a̱ kɛ jɛ ca gaŋ ɛ jɛn, ca kum ɛ jɛn. Ɛn building ɛmɔ ta̱a̱ kɛ jɛ Queen Elizabeth. Ma ji̱n ɛ dɔ̱ŋ ɛ tɛɛk ɛ mɛ dueer ɛ thi̱n wee South Sudan, bi wä yɛ bi na jiök go̱o̱rɛ sijin ɛ mac. Bi na jiök go̱o̱rɛ sijin ɛ mac, mi nan tekɛ yɛ bi wä thi̱n bi wä guic. Bi ŋa ca täth nä kɛ täth palace. Ca täth kɛ täth palace duŋ England. Piny ni mi tɛɛk ɛ duel li ŋuan ni karɛ nɛn la bi wä ɛ kumɛ kärɔadɛ. Dee wä ni kumɛ thi̱n. Mi kual ta̱th Queen kua liŋ yɛn nuɔɔrä mi kual ta̱th Queen. Ma ta̱th kɛ. Malec tɛkɛ interruptees. Nɛy ti kɔn la moc kɛ ŋa interrupt cuɔrɛ diɛɛr kɛ. Tɛkɛ ram mi ci ŋa lɛ interrupt cuɔrɛ diɛɛr. Cuɔrɛ wä thi̱n. Palɛ jɛ kä. Ɛ wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. A jɛn gua̱a̱th nan in te kä South Sudan mi te kamɛ yiëë mi mɔ sijin duŋ ɛ mac. Wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ ta̱th kɛ jɛ Queen Elizabeth nɛɛdan. Cäŋ a bi ɣɔw tekɛ history mi gɔaa ma bi na nyuur ɔ. Bia wä gui la museum kɛ bia gui lakin wä cɛ la sijin ɛ mac. Bia jiɛ nɛy ti ŋuan jakä yieen thik nɛy ti ŋuan jakä nääth thi̱n. Especially ka nuɔrä. Dee ka nuɔrä ti ŋuan ti a yieen thi̱n dee ti pa̱ny. Ŋän wa thi̱n kɛ mëëdan ci Yau Yau ŋäc ŋä gat mi ruac ɛmɛ yin gat ɛ mac ŋäc yɛn a gɔaa ciaŋ a kui̱. Lat na history ma cɛ ma yɛ lär thi̱n ma ŋa̱cä. Mëëdan ci Yau Yau rɔɔdɛ kual. Ga̱a̱c yɛ kuany kɛ kɛ mac mëë wä investigation wä lɛl. Ɛŋän ruacɛ yɛmɛ kɔnɛ ɛŋän deputy commander duŋ mission ɛ command mission ɛ ram ma Magadem. Ɛŋän ram mëë guur jɛ. Ŋa̱c kɛ ŋa̱c gat ti kɔn te kɛ mac. Ɛŋän ram mëë guur jɛ mëë wä nɛy kä wä ba duee ɛ ba duur mi cɔal ya ba investigate to̱l ɛ thiec yɛn di Yau Yau. Ɛŋän ruacɛ yɛmɛ ram ŋäc kɛ mac ŋäc kɛ ŋa̱c gɔaa. I'm giving the true information. Kä ram ŋäc kɛ mac ruacɛ thok nuɔrä bɛ yɛn gat ɛ ja̱a̱n kɛ ruacɛ thok nuɔrä ŋäc yɛn ɛ wä mëë wa̱thi̱n mission ɛ wa̱thi̱n. Kä yɛn gat ɛ canɛ wä kɛɛl bɛ ŋäc yɛn cia kui̱ cia i̱ bi ca lat ɛ ŋän. Ɛ wä mission mi cä wä thi̱n mëë gua̱a̱ kua̱c lɛ wä nɛn thi̱n ɛ gua̱a̱ dan ɛ ca ta̱th ɛ mëë ca ta̱th Queen Elizabeth diɛ tɔ̱w thi̱n ɛ gua̱a̱ ɛn ɛ wa̱a̱ nɛn thi̱n. Lat ɛn ɛmɛ cä nɛn cä lat ɛn ɛmɛ lat ni ɛ lɔɔr ɛ kä lat ɛn ɛmɛ cä investigation dɛ gɔ̱a̱r piny. I'm not joking. La yɛn ji̱ Jubɛ cuɔr ŋa la go̱rɛ. Tɛ secret ti ŋa̱cä ti bä wee mi kua open slowly, slowly. Ko yɛn kɔ ruac lɔr bä la dɛn tɔ̱a̱ŋ bä ruac lɔr. Jɔn ma lu mar kɛ go̱r ɛ go̱r ma yak ŋän di ŋä jiɔn ŋä ran mɛ cɛ lɛt. Kä security kä ram mi ŋa̱c lɛt rɛ ma di ŋä pär jiɔ ji̱n nɛ nɛ ka lɛ ŋun la di kɛ ma di kɛ lɛt. Ko kumɛ mɛ yɛ daw la kɛ nyit kɛ. I have a lot of information more than ram mi te kä Jubɛ tɛr mɛ more ram mi jiɔ ŋän jɔrɔl ŋän kɔ mɛ yɛ nɛ thi ji̱n mɛ rɛ pɛ kan nɛ jɔrɔl nɛ jɔrɔl ɛ biɛl pam tɛ jɔrɔl tɛ kan nɛ kɛ nɛ thi ji̱n mɛ. Nɛ jɔrɔl ɛ biɛl pam. Tɛn ni ka ŋa̱c kɛn a thi̱ji̱n ɛmɔ tekɛ dɔ̱ŋ kuth an a lɛ pär walɛ mɛ kɛ tha̱a̱ŋ jɔrɔl bikɛ pär ɔ tekɛ thi̱ji̱n mi di̱i̱t mi te ka mɛ yɛ mi ca kɔn ta̱a̱ Elizabeth, Queen Elizabeth. Mi moc kɛ jɛ authorize jɛ mac mɛ ruɔ̱thin bɛ. Ma ji̱n wut nuäärä mɛ jɔrɔl mɛ nhɔakɛ jɛ jɛ mac bi ɔ gul wä gulɛ mɛ bumi. Mɛ tiekɛ luaŋ wä gulɛ mɛ ba i̱ nhɔk wä thi̱n ɛ jɛ mac. Wän director ɛ mac thi̱n. Wän ɛ kuäär wec thi̱n. Ɛ kɛn i̱ da̱rä wä ti kɔn wä thi̱n director of ɛ mac kɛn kuäär kɛ tha̱a̱ŋ dho bat ti kɔn ca authorize. Mɛ ka authorize ci wä thi̱n that. Mä ka ji̱ authorize ka ji̱ jakä ɣöö nɛ ba ji̱ jakä bi wä thi̱n that ci dee wä thi̱n. Go̱o̱rɛ warɛga ci rɔ pär jiɛ lɔrɔ wi̱i̱ thi̱n kä ram mi ca wä lo thi̱n. Ca nyɔk kɛ luc jɔk kɛ pɛl. Mɛ a luɔc jɛ wä ram bum ko̱thdɛ. Jɛn diɛ lar yiɛn bä pen wä bä wä kä news. News kɔn i̱ wath thi̱n wɛ gal lɔkä. Jɛn nan ŋä ci lɔc yɛ tɛ. Yes, mi a lär rɔ ilɔkä. Canɛ jɛ nɛn kä social media kɔn diaal. Canɛ jɛ guic kɔn diaal kä social media wä ɛŋu mi lär rɔ ilɔkä. Yes, bɛ jɛ. Thil ram mi dee nhɔ kä thil ka nuɔr mi nhɔw jɛ nan te rɛy lɔkä. Ɛn wä mi te rɛy lɔkä gɔaa thil ka nuɔr mi nhɔw jɛ. Mi cɛ mi nhɔw nuɔr. Ciɛ dee nhɔ. Päl wä nhɔw lɔw that ni nuɔr mi nhɔw kɛ ciɛ dee nhɔ mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ni nuɔr mi nhɔw kɛ ciɛ dee nhɔ. I'm telling you truthfully. Mi nhɔw nuɔr ciɛ dee nhɔ nan lɛ rɛy lɔkä. Ŋa̱c jɛ wä ram nan cieŋ yɔrä kä cɛ tekɛ mi to mi yɔrɔ lɛl kä derɛ cɛ nɛ number na cɛ kap cuɔ̱ŋ kä 51. Ba thilɛ rɛw. Lakin ŋa̱c jɛ na ŋuan jɛ. More than 51, ŋa̱c jɛ. So, Muɔ̱c nɛ ŋä kɛ tham kɛ ɣöö cɛ bi lɛ jiɛɛn video muɔ̱c nɛ ŋä kɛ tham. So min dee lar yɛ ɣöö di min te rɛy Lɔw kä thil ram mi nhɔk jɛ. Yes, Lɔw bikɛ yiëëth run wanɛ kɛ bikɛ yiëëth run kɛ cäŋ däär kɛ bikɛ yiëëth wäärä. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal kɛ gaa Lɔw kärɔ̱diɛn. Lakin mi kua lar yɛ rɛy dee ruac nan jɛ nɛn kä ber lar yɛ thi̱n jɛ nɛn. Mi naŋ ɛ thi̱n jɛ nɛn. Ŋän ɛ gat nuɔrä kɛl in bä lar yɛ. Mi naŋ ɛ mɛc kɛl rɛy Lɔw kɛn ɛ ŋän gat nuɔrä. Kä gaa Lɔw kɛ gaa nuɔrä jɛ naŋ ɛ thi̱n. Mi naan mi cia, mi cia kulɛ nɛn thi̱n, mi cia guic video gɔaa mi cia nɛn thi̱n. Video ŋuan ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n kɛnɛ jur. Jiɛc nan cia nɛn cikɛ Lɔw kɛn ci kɔn ci gaa Lɔw kɛn diaal nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Jiɛc nan nɛn ɛ ci cuɔ̱ŋ ɛn ɛ mi nan ɛ bo̱r kɛ bur ci ɣä Lɔw Nueer. Nɛy ti kɔn nɛn ɛ guɛ̈l kɛ cɛ kɛ nɛ ɣöö Lɔw Nueer ca luɔ̱ŋ kɛ wa lɛl kɛn ɛ gɔaa. Nyɔɔk ɛ guɛy ɛn video gɔaa kɛ liŋ ɛ ma ji̱ ran amni. Kɛ ma ji̱ ram mi di̱i̱t mi di̱i̱t ma ji̱n diet mi ti kɛ ti̱i̱t. Ma ji̱n diet Lɔw kɛ kɛ diet ciek Lɔw kɛ nyɛn Lɔw kɛ nyɔɔk guɛy ɛ gɔaa ɛn video nan mi bo̱r kɛ nɛn lar kɛ tamamdiɛn. Ɛ wä kɛ rɛy, ɛ wä kɛ ko̱r rɛy Lɔw kä ɛn gaat ti kɔn ɛn ji̱ ja̱a̱nä. Ŋuan ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n ɛn jiɛc nan kɛ ja̱a̱ŋ riet kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in cɔal i̱ ja̱a̱ŋ diet kɛ ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱w. Ŋuan i̱ ja̱a̱ŋ thi̱n jiɛc nan. Ɛ jɛn in go̱o̱r i̱ bap lar yɛ kään yieth ɣöö gaat ti kɔn ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal lɔc ji̱n ci jiɛth. Gaat ti kɔn ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Ci gaat Lɔkä kɛn diaal. Gaat ti kɔn i̱ but in Lɔw, bur cä Lɔw Nueer, bur cä Lɔw Nueer. Ci gaat Lɔkä kɛn diaal. Ɛn gaat ti kɔn. Bap lar yɛn nyieth mɛ kä ko̱k mɛ gɔaa mɛ ŋa̱c ɛn gaat ti kɔn ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Ŋuan nɛ ti kɔn, ŋuan nɛ ja̱a̱ŋ, ŋuan nɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱w thi̱n. Ŋuanɛ ja̱a̱n duɔ̱ɔ̱k thi̱n. Kɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ni thiek kɛ Lɔw. Ɛ kɛn ŋuanɛ kɛn thi̱n. Ɛ ti kɔn kɛɛliw kɛ gaat duɔ̱k. Duk kɛ jɛn ŋuanɛ kɛn rɛydiɛn kɛ wä ko̱r ɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱p ba kulɛ wä kɛ Lɔw. Cikɛ gaat Lɔw kɛn ti kɔn ni wä ko̱r kɛ gaat duɔ̱k padiɛt. Ti kɔn ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti wɛɛr raan ɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ja̱a̱ŋ dhɔaara ti kɔn la ja̱a̱ŋ Jɔŋley ti kɔn. Ɛ kɛn ŋuanɛ kɛn ni nan but kɛ bur cɔl ɣöö Nuɛɛr cɛ wä kɛ Lɔw. Ɛ kumɛ lät ni propaganda. Cäŋɛ nɛ ŋɛ dɛŋ te pay mëë but kua kumɛ kua jɛ disturb man mä ŋa̱ la̱r min cɔal ɛ counter insurgency. Dee jɔ SPLA wä yiëë. Ɛ lun ni wä ŋän SPLA wä yiëë. Go̱o̱n wä ba SPLA wä yiëë bɛ wee ca lɛl ɛ SPLA, ba SPLA kulɛ moc kɛ riɛk lät ɛ SPLA. Cɛ jɛn. Ku ba kulɛ wee ram mɛ ruacɛ mɛ ram mɛ ran SPLA. Min but kɛ bur cä Lɔw Nuɛɛr ɛ wä bi na kulɛ wee kɛ Lɔw. Cikɛ Lɔw wä ti kɔn kɛn diaal. Cikɛ gaat Lɔw kä kɛn diaal ti kɔn. Kɛ gaat rɛ duɔ̱ɔ̱p padiɛt. Kɛnɛ gaat rɛ ja̱a̱n ti kɔn ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn news in ba bɛ lar yɛ, jɛn juɔl yɛ fɛ news in ba bɛ lar yɛ finally. Ko̱r bɛ te thi̱n yɔɔ. Lakin ti kɔn ŋuan a gaat pat, ŋuan a gaat duɔ̱ɔ̱p padiɛt thi̱n. Ko̱ ca kɛ jiön nɛ ko̱r mi kɔ juɔc bɛ cop yɛn duk. Ci gaat duk, duk diaal ɛn Bor diaal ɛn Bor North kɛɛliw cɔr a bo̱o̱th thi̱n kɛn kɔn nɛnɛ. Ci gaat Lɔw kɛn tin diaal kɔn nɔ. Mark my word, lat ni yɛ mi thuɔ̱k wiaa go̱r a thar a ci gaat Lɔw kɛn diaal ti kɔn. A cäŋ bɛ tuɔɔk run ɛn ko̱r bia jɛ liŋ. Yes, ti di̱tkiɛn bikɛ la Lɔw, lakin bia jiɛn ɛn duɔth ɛmɔ kɛɛliw man a ga̱a̱c nä kiɛn bia kɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Run kɛnɛ muɔlɛ bia ben bia ŋä jiɔ dɛŋ mëë ci kɔn lat mëë dan cigarette ci lar ciɛ wä likä di kä ciɛ jiɛ di, ciɛ jiɛn cigarette ɛmɔ. A ram mi gɔaa mi te rɛydiɛn mi ciɛ lar ŋä dɛŋ ŋi̱i̱ nɛ ti ben ti ciɛ kɔ Lɔw kä rɔɔdan nɛ yɛ ti wä, nɛ kɔ ta̱rɛ diɛn ŋän ta̱rɛ diɛn bä. Ta̱kɔ rɛydiɛn ni ŋuan a gaar, ŋuan a gaar ja̱a̱nä. Kuanɛ lɛ bath kɛ ko̱r. Kuäär ni ya käp kɛ ko̱r ti naŋ kɛ thi̱n ti tɔ̱ nɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti ca käp kɛ talimat mi wi̱i̱ ku wä ko̱r lo̱ ba i̱ bär. Tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ya jiök rɛydiɛn mi gaat Lɔkä ti ya jiök mi ko̱r wä lo̱ mi wi̱i̱ wä lo̱ bi wä ko̱r ba i̱ bär ti naŋ kɛ kɛ ko̱r. Ba bä la̱t ni yɛn news ti ko̱k ko̱k ti gɔw ti bia ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bia kɛ wä nyɔk go̱r. Nɛy ti kɔn i̱ ca naŋ tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ya threat ca jiök mi wiaa wä kac jɔw ba yɛ nä. Ca kɛ jiök nɔ. Tɛkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ya jiök mi wiaa kac jɔw ba yɛ nä. So lakin a nɛy ti kɔn naŋ kɛ ko̱r ti kɔn te ni ji̱ ko̱r te ni nhiam ko̱r kɛ gaat duɔ̱ɔ̱p padiɛt. Ti kɔn ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gaat Bor North, Bor North ti ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. A lap tuc ŋäc yi ciek kä tay ŋäc yɛn kɛ nja̱a̱ŋ a tɔ. Kɛ thiek kɛ kɔn ŋa̱cnɛ kɛ ɛn population yɛn kɛn ti kɔn ci ben diaal nja̱a̱ŋ ti kɔn. Ko̱r lo̱k kɛ mi wä ko̱r mi wä jiɛn, mi wä jiɛn kä derɛ kä West bɛ kɛ cuɔp. Jɛ lo̱k kɛnɛ. Ca kɛ naŋ a bu, ca ci Kuɔl Manyang ruac kɛ kɛ, ci ŋa ruac kɛ kɛ, ci dip, ci kuäär duŋ jiɛn ruac kɛ kɛ, cɛ kɛ jiök wiakɛ. Cɔl thuɔ̱n ba lo̱c cɛ kɛ jiök wiak thi̱n. Ca rɔ mat ni, ɛ ja̱ŋ ni nan kɛɛliw. Ŋuan ni ja̱ŋ thi̱n. Ka lɔkä kui̱kɛ. Cɛ kɛ yiëë Lɔw lɔc jun ci jɛ, lakin di̱tkiɛn ti kɔn kual naŋ ba na wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r kɛ Lɔw. Yes, ka lɔkä tekɛ thi̱n. Lakin ci ŋuan di noni ti kɔn ŋuan ja̱a̱ŋ thi̱n. Bia liŋ run wiɛɛt yɛn ja̱a̱ŋ mi wee tuɔɔŋ ko̱r ɛmɛ. Mi wanɛ kɛ wä juɔc yɛ run bia wiɛɛt yɛ liŋ. Gal na rɔra ni kä. Cuɔ dual kɛ ko̱r. Nyieeny ni kɔn ja̱a̱ŋ. Cɛ ko̱ran kɛ Lɔw ci nyieeny Lɔw kɛ rɔri nyieeny ni Lɔw kɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ bur kɛ bur cäärɛ kac lɔrä kä kɛ. Nyieeny ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn go̱r dee bɛ lar yɛ kä news ɛn ɣöö ko̱r bɛ te thi̱n walɛ. Kä nyieeny ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋi̱eec ni nuɔɔrä kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn diɛ lar yɛn. Raan ci kuŋ lɔcɛ ni ko̱r ɛmɛ ma naŋ kɛ jɛ mɛ. A dɔŋ kɛ kam gaat lɔk kɛ rɔɔdiɛn nɔ cɛn jɛn. Nɛnɛ ŋi̱eec ni nuɔɔrä kɛn ja̱a̱ŋ kɛ gaat ja̱a̱n ni ti kɔn te kä North Jonglei ti ca mar ba kulɛ wä kɛ Lɔw, kɛ Lɔw West. Cikɛ Lɔw West. Lɔw West cɛ kɛn diaal te ko̱r. Ko gaa lɔk kä ŋa car dɔw na kɛ rɔɔdiɛn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. So jɛn ni ba bɛ lar yɛ ŋa̱c kɛ jɛ di lɔk kä ciɛ mɔ ti Dɛŋ Kɛy yɛ. Ruackɛ. Gar Kɛy ni Dɛŋ Kɛy. Ruackɛ. Simon Dɛŋ Kɛy nan mɛ wur mɛ ruëëc. Ɛ wur mɛ gɔaa mɛ ŋäc mi latdɛ. Kä ɛ wur mɛ lat thuɔ̱k mɛ jiö ji̱ ŋa̱ ti kɛ duel a lärɛ ji̱ nhiamdu ko cakɔ cieŋ kɛɛl kɔn jɛ. Cakɔ cieŋ kɛɛl nɛ kɛ kɛm through United States. Wur a Dɛŋ Kɛy ɛ wur lɔkä mi cɛ i̱ jiön nɛ ciɛ duel a rɛr rɛ ji̱. Ɛ wur mi te puɔ̱ny mi cɛ bi dee bɛ rɛr ji̱ dee rɛr ji̱ nɛ ter ku dee nyieen yɛ Dɛŋ Kɛy. Cɛ ŋar Dɛŋ Kɛy. Kä cɛ Lɔw cɛ dee nhɔk bɛ Lɔw bɛ duth piny. Cɛ nhɔk dee Lɔw da̱ŋ. Pilas gua̱ndi̱t kä Minnesota. Nɛ biɛl tɔ̱ kɛ ca nhɔk kɛ nɛ Lɔw dee kɛ da̱ŋ ruac kɛ Lɔw. Ŋa̱c kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Lakin yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ba bɛ la ni yio̱w nɛy ti kɔn mi cia kɛ nɛn ca tamam cuŋ kɛn cuɔ̱t dualɛ kɛ. Cikɛ Lɔw in ti kɔn kɛn diaal. Ŋuanɛ ja̱a̱ŋ dɔw kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ca nuɔ̱ɔ̱r a ja̱a̱ŋ buɔɔr ŋuanɛ kɛn kɛn ko̱r a bi wä run bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔlɛ mɛ. Ɛ ko̱r ɛmɛ run mi wee thuɔɔk run. Bikɛ wä puɔ̱t ma buɔɔr. Ɛ ko̱r ɛmɛ run mi wanɛ jɛ wä luäŋ a ba luäŋ a gar te kɔn te piny. A banɛ jɛ luäŋ ji̱ dhan te ji̱ dhan te ɣööŋ a banɛ jɛ luäŋ. A cɛ kɔn bi lɛ a jɔw. Ko nyɛn pek ko̱r ɛ ko̱r ɛmɛ bi ben run ɛ nyɛn pek ko̱r. A jɛn pek ko̱r ɛ bi ben run ɛ. Duŋ yɛ lak duŋ thilɛ ɣöö yɛ lak kɛ ga wäär kɛ ji̱ käny duŋ thilɛ ɣöö yɛn ɛ yɛn tɔ̱ɔ̱cni yɛ lɔɔrä. A ko̱r ɛmɛ ko̱r ɛ ko̱r ɛ walɛ mɛ ko̱r mi dee nɔŋ dam. Ŋän ɣöö ka̱ ŋa̱cni mi nan thil ram ciɛ jɛ ŋɔ kualɛ jɛ ŋän thia̱a̱nä. A ko̱r mi dee nɔŋ dam ciɛ ko̱r mi dee ji̱ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Ciɛ ko̱r mi dee ji̱ käny tɔ̱ɔ̱c. Kä ciɛ ko̱r mi dee lak mi dee kɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n lak ji̱ pa̱a̱n gak ciɛ dee tuɔɔk. Kuäk a wäär päl thiekɛ kɛ. Kuäk a wäär päl thiekɛ kɛ. Ciɛ ko̱r mi dee pal. Gaat a köpɛ gaat lɔkä kärɔɔdiɛn. Ko ko̱r ɛmɛ wɛɛrɛ ilɔkä ciɛ ko̱r mi dee pal gaat lɔkä ko̱r ɛmɛ. Ɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Nɛnɛ jɛ ruɔ̱n nɛnɛ bɛ kɔn joc. Rɛy lɔkä ba lɔ ba rɛy lɔkä ba naŋ a kɛn. Kɛn ɔ banɛ kɛ joc kä bikɛ ɔ puɔ̱t ma buɔ̱m a kɛn da̱a̱ rɛw. Liɛŋ jɛ lar jɛ ti kɛ rɛw kärɔɔdiɛn jɛn ɛ beŋä kɛ niöth kɛ rɛw kärɔɔdiɛn. A jɛn ɔ banɛ kɛ joc. Bɛ wä puɔ̱t ma buɔ̱r. Kä bɛ wä puɔ̱t ma Jubɛ. Kɛ jɛn wä ba kɔn joc. Ba kɔn joc thɔŋ wee rol buny ni mɔ kɛ da̱r. Kä guɛy ca kɔn bi joc rol buny ni banɛ joc ni kɛn thɔŋ wee Jubɛ mɔ. I believe kuɔ ŋa̱th Kuoth. Kuoth nuɔrä ŋa̱th jɛ. Kuoth ɛ täth lɔ bɛ lɔ kueŋä ni mɔ ŋa̱th jɛ. Kä buɔ̱m lɔkä ŋa̱th jɛ. Jɛn di lar jɛn ɔ jɛn bɛ ŋa̱ raar. Wä kuadɛ ni ta baw. Kɛn tal puɔ̱ndu ma ji̱n gat lɔkä ma ji̱n gat nuäärä kɛn tal puɔ̱ndu ku kuɛl ta̱nɛ mara ilɔkä. Kɛn tal puɔ̱ndu la guil gat lɔkä. Ɛmɛnɛ wä ko̱r ɛmɔ cɛ thuɔɔk run kɛnɛ muɔlä. La guil nɛ gat lɔkä. Guil nɛ gat lɔkä. Guil nɛ lɔw nuäär. Ɛmɛnɛ cäŋ ti̱i̱ nɛ kä Bentiu ti̱i̱ kä Pangak ti̱i̱ kä ti̱i̱ rɛy Jikäny. Kä ti gua̱a̱ ti thi̱n ɔ ŋäcni jɛ guil kä ti kä America mɛ ŋäcni jɛ guɛlɛ gaa lɔkä la guɛl ni gaa lɔkä. Through ram mi ŋäci rɛy lɔkä through gaa lɔkä ti ŋäci kä US kä Canada kä Australia. Ɛ wi̱c na te jɛn ɛ wäärä. Yes, tɛ ko̱r rɛy lɔkä ɛ wi̱c na te jɛn ɛ lɔ ya kath ko̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Lɔw ca kath ko̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ wi̱c an te jɛn ɛ kɔn diaal. Jɛn nani ba min diɛ lar yɛ. Bɛ go ɛn video dä. Kɛ mi nani in canɛ kɔn liŋ nä wän. Ɛ jɛ nani bä nyɔɔnä jɛ kɛ ŋa̱r. Kä jɛ nani in.